Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid Pak, tadi yang di dalam disampaikan apa aja Pak, beliau Pak? Menyampaikan apa aja di dalam Pak? Menyampaikan selamat datang kepada Pak Jokowi Presiden, juga terima kasih atas perhatian pemerintah pusat, dan juga mohon maaf secara selama yang mewakili santri-santri beliau ikut memohonkan maaf sudah selama Mama Salma membantu dan masyarakat ada sesuatu yang tidak sangka. Ada yang disampaikan dari itu beliau berdua bicara banyak hal, tapi mohon maaf saya tidak ingin menyampaikan apa yang beliau berdua sampaikan karena itu kan masalah beliau berdua nanti katanya. Saya kira yang lebih pas apa yang beliau sampaikan ya yang mewakili keluarga Habib Rizieq dan mewakili Pak Jokowi. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.